Ib tsoom soj qab tos mloog thiab kwv tij phooj ywg Hmoob tshua sawv daws, nyob li hnub no yuav coj peb mus sib cog mloog piav pem tham txog kev ua lag luam yaj yeeb lag luam txhaum cai. Txoj no kuj yog tij laug Xeev Kuab Xeem Tsab nyob rau sab qaum teb los yog sab xeev Npauj Kaub es xa tuaj. Yog li no qhov no tod kuv yuav yog tus los sawv cev qog taj piav ua nws ntiag tug es peb soj qab mloog mus ua ke. Thaum xyoo 2009 txuas mus rau 2010 ntawd mas peb kwv tij neej tsa, tshwj xeeb tshaj yog kuv niam lawv cov neej cov tsav uas yog muam phauj yawg laus thiab dab laug, sawv daws tseem noj sib hlub haus sib ce tsis tau ciaj yeeb ncuab ua cheej ua chim. Peb nyob rau sab Xam Nwam teb chaws puag tod, uas yog puag tom ze rau ciam teb Nyab Laj. Yog li no kuv lub sij hawm thaum ntawd mas hnub nyoog yuav nyob li 20 xyoo, nyuam qhuav yuav poj niam muaj ib tug me nyuam. Kuv ib phaum hluas peb lub neej thaum ntawd nyob rau teb chaws ntuj txias zias tod ces zos npaj npaj nauj, cov xib fwb lawv tuaj qhia ntawv rau peb, txawm tsis tshua kub siab pes tsawg qhia rau yus cov niag me nyuam Hmoob nyob rau pem roob no na. Hais txog kam kev hais lus Nplog thiab sau ntaub sau ntawv, kuv tus kheej twb kawm tag pos tsib na, tab sis kuv sau ntawv Nplog tsis lo sau tsis meej, hais los tib yam nkaus thiab hais lo lus tsis meej hais lo lus. Tej lo mas thaum thawj lawv kuj to taub, tej lo ces lawv twb tsis paub xyov yog yus hais ib kuag lus Hmoob txuam lus Nplog los yog li cas. Yog li no yuav poj niam tshiab tshiab ces ub tej laus muab yus cais tsev lauj. Thaum yus mus nyob yus li no ces yuav tau khwv lauj. Koj tsis ua liaj ua teb tiag thiab tsis mus nrhiav chaw ua dag ua zog ces poj niam me nyuam tshaib tshaib nqhis nqhis yuav noj yuav haus. Kuv kuj tau nrog rau peb cov phooj ywg uas yog kuv ib tug npawg lub npe hu ua Tub Xeem. Tub Xeem thiab kuv wb tau tuaj mus ua zog nrog Nyab Laj tsaws hlau nyob rau puag tom teb chaws Nyab Laj tod tau ib lub xyoos los, kuv cia li los mob lauj. Thaum kuv los mob li no ces Tub Xeem mus lawm na. Mob tau muaj li peb hlis plaub hlis, tshuav ib kuag txha xwb xav tias ntshe tej yuav tsis ciaj kawg tuag. Kho kho ces kuj cuag li tsis tau txog yus hnub thiab kuv kuj zoo rov qab los. Npaj no yus rov qab dag zog khov kho muaj zog ntws li qub. Ub, yus xav los mus ua lag ua luam nrog tej mab tej sua, xa khoom xa ntaub xa xov nyuag ub nyuag no tuaj nrog pej xeem kwv tij Hmoob sib txeeb nyiaj txeeb txiaj los cas yus yog ib tug neeg tsis muaj peev nqis thiab tsis li los yus ntshe yuav ua tsis tau. Qhov no mas kuv muab ntsuas li kuv tus kheej xwb os, rau qhov lus Nplog yus twb tsis paub meej ne. Xav zaj twg tsav twg los nyuaj lauj. Noj tsiab peb caug tag ces kuv poj niam wb thiaj li mus pib teb cog pob kws. Ua ib cim qoob xyoo ntawd, txog thaum sau qoob sau loo tag rov tig los mus saib iav ces ub, yus laus lawm ib thawj lauj, tseem tshaj yus cov niag tij laug lawv lawm thiab. Lub neej zoo li no xwb ntshe yuav txom nyem lauj, txoj kev vam meej yuav caum tsis cuag luag. Tsis tas li ntawd los tsuas muaj sij hawm rau yus ua li 5 mus rau 10 xyoo xwb ces yus zog ntaug tag lawm yuav poob los mus nyob rau cov txiv neej 60 mus rau 70 xyoo. Rau hauv ncoo siab siab xav seb yuav ua li cas thiaj li muaj noj muaj haus sai. Xav tau muaj li plaub tsib hnub ntawd, thaum no mas kuv niag npawg Xeem nws mus ua hauj lwm rau nram Nyab Laj ces nws mus tiv toj tau tus qham uas muag cov tshuaj liab tshuaj nees txhaum cai ntawd na. Xa pem peb teb chaws pem no nrog nws ua ke mus ua zog ces nws txawm tau cov tshuaj no coj mus muag rau cov niag Nyab Laj es nrog nqa hlau los nqa ub nqa no hnyav hnyav ntawd na. Yus tus muag los tau nyiaj ho tus tswv ntiav ua hauj lwm ntawd los nws zoo siab thiab rau qhov cov neeg kas mas kos ua hauj lwm ntawd ua ntau thiab siv zog ces tus tswv tuam txhab ntawd los nws zoo siab thiaj li nws tej khoom tiav sai ces nws coj mus muag tau nyiaj ntau ne. Yog no Tub Xeem mus tau ib lub xyoos li thaum kuv mob kuv tsis mus no xwb ces nws los txog cia li los muaj nyiaj ua tsev, yuav tau tsheb cav los yog tsheb mus taus ntawd caij. Lub neej hloov pauv hlo txawv txawv li no tuaj, ua rau kuv xav tsis tag thiab kuv cia li ruam ntsuav hais tias, ua cas Tub Xeem no wb twb mus ua hauj lwm hnyav tib yam na. Kuv nyuam qhuav los mus nyob tau ib lub xyoos li no tsis mus lawm xwb nws los nws yuav hloov pauv thiab lub neej txawv deb luaj li tuaj ne. Thaum no mas yus yeej muaj kas xoom xais txawv txawv li no mas nws yeej yuav tsum yog ua hauj lwm qab rooj lawm xwb no na. Sab npaum no ces tsis kov lawm, tso rov mus nrog Tub Xeem ua qhev nrog Nyab Laj tsaws hlau xwb. Cub Paj Xoom mas yus lub siab yeej xav hais tias rov tuaj mus ua zoo cuag rau nws nrog nws tham seb nws puas qhia txoj kev lag luam ntawd rau yus, yus nrog nws ua ib ke. Ua li tej laus hais, muaj los ob leeg muaj, ho pluag los ob leeg pluag, txom nyem los ob leeg txom nyem, tso thaum ho yog raug txim los ob leeg nyob ua ib nkuag kiag xwb. Kuv thiaj tso liaj tso teb tseg nyob rau xyoo ntawd ces kuv tuaj nrog rau Tub Xeem rov mus ua hauj lwm. Thaum no mas nws yeej nyob nram Nyab Laj lawm os, ces kuv mus kuv xwb na, ces kuv lawv qab tuaj txog rau nram Nyab Laj. Peb niaj hnub mus pav hlau, niaj hnub tsaws hlau ces kuv niag npawg ntawd mas nws tsis ua hauj lwm li nyob xwb. Yus yeej paub tias nws ua yam ntawd ntag, tsis tau muaj peev xwm noog thiab. Kuv twb tuaj ua tau li ib lub hlis ntau ntawd na. Npawg Xeem los yog hais tias nws tus kheej kas khawm vaim ntawd yeej coj tau txawv ntau yam rau yus pom, ces kuv thiaj li muab sij hawm los nrog rau nws tham hais tias, Ub npawg, poj niam me nyuam txom nyem nyob rau pem tsev, tuaj ua dag ua zog no los ua ib hnub no tau nyiaj me me xwb. Yam txoj hau kev qhib tau no los koj ho qhia rau kuv kom kuv zoo lub teeb ntsa pom kev tuaj thiab. Nws txawm teb kuv tias, Ub, seb koj puas ntshai mas. Txhob cuav xwm xwb, cuav xwm thaum twg ces tso poj niam me nyuam rau luag tej yuav xwb hos no rau kuv. Ub, txaus ntshai npaum koj thiab no ces nws tias, Npaum no tiag. Yog tuaj tau no los ho ua, tuaj tsis tau no los tso tseg tsis muaj twg paub. Piav li no rau kuv ces kuv thiaj li los pw xav ib hmo thiab. Ob kwv tij Hmoob, peb cov ua lag luam txhaum cai no mas tsis yog hais tias peb xav xav ua na. Hais txog txoj kev ploj kev puas kev nyob txim nyob qhov taub no yus yeej muab xav thoob tag lawm. Ntsia tawm ua ntej hais tias txoj hauj lwm yus yuav ua no yog ib txoj raug txim, yog ib txoj tsis zoo, ua lawm nom tswv txwv lawv txhom tau thaum twg ces yeej yuav tsum poob nyiaj poob txiaj los yog raug nyob tsis laj cuj. Tab sis mas piav ib qho li ntawm kuv rau nej pom na, thaum uas yus hauv kev tw tas na, yog koj tsis ua txoj no, koj ho yuav mus ua lag ua luam los cov niag neeg ruam li peb no ua tsis tau. Yus twb tsis paub los mus kas taj laj es hais tias yus no yuav ua li cas luag thiaj yuav yus cov khoom, thiab yus tej khaub ncaws tsoos tsho thaum ntawd mas peb tsis muag khoom tawm online li niaj hnub no, yuav tau nrog yus tus kheej thiab yus yuav tsum mus kom ti kiag rau cheeb tsam zej zog los yog hais tias thaj tsam chaw yus yuav muag yus tej khoom tseem ceeb los yog yus tej tsoos tsho khaub ncaws, txiv hmab txiv ntoo, txhua yam li tias yus xav muag ntawd na. Yuav tsum mus kom ti mus kom txog ntawm luag vaj luag tsev mas luag thiaj yuav ne. Qhov no yog qhov hais tias yus twb tsis muaj peev xwm yuav mus nqis peev yuav tau lawm na, yus txom txom nyem ne, peb ua tsis tau. Ho qhov thib ob tuaj, yus yog ib tug neeg kawm ntawv yus khiv lais lej no twb tsis poob, es koj mus muag koj lub tsho piv li tias ib lub tsho no 60 phav, lawv muab daim ib xeem los ne koj yuav rov qab rau lawv pes tsawg? Tej zaum yus muag 60 phav yus tseem rov qab thim 80 phav rau lawv thiab los yus twb paub tsis tau. Txoj kev nrog luag ua lag ua luam sib txeeb nyiaj txeeb txiaj saum kiab khw no ces yus mus tsis tau lawm na. Rho lub dag lub zog mus lwv mus tiv, thaum koj muaj mob muaj nkeeg, muab qhov niag nyiaj koj ua dag ua zog no coj los kho yus tag twb tsis zoo, tseem yuav tau mus qiv niam qiv kwv qiv tij. Yuav yog yus tus mob ntawd yog mob es tsis loj heev ho muab piv li hais tias peb ua dag ua zog li no khwv khwv sab sab tsis khoom ua noj ua haus. Tus tswv tuam txhab ntawd nws ua zaub ua mov rau peb noj, nws muab tej zaub mov tsis huv, tej zaub mov muaj kab xeb, tej zaub mov muaj qee yam khe mis rau hauv, peb noj mus ua cancer los mus muaj mob rau peb lub nrog cev. Thaum zoo li no ces peb tej nyiaj ua dag ua zog no los kho tsis tau peb ho nyiaj qiv neej qiv tsav los kho los yuav pab tsis tau ces yus tseem yuav puas txoj sia thiab lub cev tseem yuav sem mus. Ho yuav los mus tu nyuj tu twm tu qaib tu npua los yus niag neeg txom nyem koj twb tsis muaj nyiaj nqis peev mus yuav niam nyuj niam twm niam qaib niam npua thiab ne. Qhov twg los qhov tsaus ntuj nti cuag nkaus li ntiv tes sib fiab nrheev xwb koj txeem tsis tau hla tsis dhau. Ho nyob li txoj lag luam txhaum cai lag luam yaj yeeb no mas tsis tau nqis peev, tsis tau mus nyiag twg twg tug, tsuas yog nom tswv txwv xwb, koj ua luag paub yuav raug txim, ua luag paub luag yuav raug kaw. Tsis muaj txoj hauv kev rau peb taug lawm es yus thiaj li lam hais tias puas chawj kav liam. Txom nyem npaum no ces muab yus txoj sia mus lwv mus taug hnub twg lawv ntes tau tuag lawm los xij. Hmo kuv los mus pw xav ntawd ces kuv xav li no na es kuv thiaj li mus nrog rau kuv tus npawg Xeem no nws ua lag luam txhaum cai. Tab sis nyob li nej cov tsis tau ua los yog cov me nyuam yaus tom qab ces nej txhob xyaum txhob ua. Peb mas vim hais tias thaum ntawd yog thaum ntawd lawm, tam sim no yog lub neej tshiab neej vam meej pom kev deb pom kev dav. Kev kawm ntaub kawm ntawv los tej me nyuam nej paub tshaj peb thiab, nej kawm me xwb los nej sau tau ntau, kawm qis xwb los nej hais lus meej tshaj peb lawm ntau npaug. Mus ua lag luam raws lwm yam na mas kuv piav li peb cov ruam thaum ntawd xwb os. Yog no kuv los pw xav ib hmos li hais ntawd ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias, ua lauj, ua ib siab nrog rau npawg Xeem taug nws txoj kev. Vim rau qhov hais tias kuv twb muaj mob ib nplua los thaum thawj yog tuaj ua Nyab Laj qhev tsaws ntoo hnyav hnyav no lawm. Ua ntxiv tiag thiab mas ntshe yus yuav tsis nyob ntev tom ntej no. Thaum txiav txim siab los nrog nws tuav tes kiag ua ke ntawd ces nws hais no rau kuv os, Ob, kwv tij kwv npawg mas yeej hais ncaj, ua dab tsi los yog koj lub siab tsis dawb tsis huv es koj pheej npav nyob qhov chaw do es muab luag txhib mus rau qhov phem xwb. Muaj lub ntuj nyob saud pom na, koj ua yam twg los tsis txhawb tsis nqa koj, thaum kawg koj yuav raug txim raug puas. Nws paub kiag hais tias kuv yog ib tug yeem los nrog nws ua lawm ces nws txawm muab kuv coj los hav xawb kiag siv kuv mus ua nws txoj hauj lwm nws nyob dawb na. Hu xov tooj rau qhov txhia txhua chaw thiab tsawg tus cov niam Nyab Laj nrog peb ua hauj lwm ntawd tsis hais laus hluas tuaj, tshwm plaws ntawm wb chaw lawm no ces nws kuj muab rau. Ho tsaus ntuj ntuj teb tag hmo lawv kom xa tseej niag me nyuam hnab luaj li ob nti peb nti no na, nws yeej tsis nqa li na, nws muab cob nkaus rau yus hais tias tsuag tsuag, koj xa mus qhov no qhov no qhov no. Yus ruam li ruam na, piav ces cuag li nqa ntsev nqa hnab pes nuam mus pub nyuj xwb, kuv yeej khiav khawv khuav txhua txhia kev. Thaum ntawd cov tub ceev xwm Nyab Laj lawv kuj ho tsis nruj npaum li niaj hnub no thiab, yog nruj npaum no mas ub tawm plaws ntawm qhov rooj xwb tej zaum mag lawv ntes na. Wb ua los tau li tsib rau lub hli kiag ntawd xwb ces ub cov nom tswv lawv paub tsawv tsawv lawm lawv tuaj soj npaj no. Kuj cuag li muaj hmoo yus poj yawm txwv koob pov hwm thiab mas. Muaj ib tug kwv tij yog peb cov Hmoob Nyab Laj thiab, tus ntawd mas nws ho haus tshuaj kawg na, ces tus no ib txwm tuaj yuav yuav ntawm wb. Txawm hu kiag xov tooj rau npawg Tub Xeem ntawd hais tias xa cov khoom mus. Thaum no mas nws haus ces tub ceev xwm Nyab Laj cov hauj lwm qab rooj na, lawv twb ntes tau nws ces muab nws zoj khov kho nrad os, npaj khav kom nws hu wb nqa mus no mas. Yus tsis paub ne, tus ntawd ib txwm yog yus tus lub qhab uas niaj hnub tuaj nqa khoom ntawm yus mus na. Tub Xeem txawm hais kuv tias, Mus, xa cov khoom mus tso no ces tab tom kuv noj noj mov thiab ces kuv tias, Hu, tos me ntsis, tos ntsis kuv noj mov tso mam li mus. Noj pawv pauv ob peb diav mov tag nrho ntawd xwb ces muaj muaj siab lub qab tsis qab los nqos mov kheej li na. Txawm tig los los muab cov khoom tshawb tsuag tsuag ces tshuav kiag tib hnab ntawd thiab xwb os. Koj nqa mus nram es dej pob zeb. Dej pob zeb no mas yog sab niag kwj ha ntawd sab tid xwb, ib nyuag ncua sab tod ces yog zos thiab cov tuam txhab lawv ua hauj lwm mas tsis zoo mus tod ces yuav tau mus sab ntug puab kwj ha tom hav dej tom no, ua tub sab nyiag muag tom hav zoov xwb na. Vim rau qhov hais tias niag neeg nchuav pes ntws nyob tsam qhov no yog qhov txuag tsis tau. Txawm zog zog nthos nkaus lub niag hnab ev kiag. Qhov niag chaw wb nyob no nqis kiag ib theem tuaj nram hav dej thaj tsam li ob lub tsev ntau kiag xwb ntag lauj. Ib niam phooj ywg Nyab Laj tus ntawd mas ho yog npawg Tub Xeem tus phooj ywg zoo, ntsib deeg kuv ces txawm tib txiav muag rau kuv. Qhov nws txiav muag no mas xam nyas lav qhia tau hais tias ua puas tshuav khoom lawm no na. Txawm coj taub hau tias tsis muaj lawm, nws kuj tsis rov qab thiab. Lug kiag ntawm kuv ib sab ncej hlo los rau pem wb qhov chaw nyob pem no tuaj ntsib npawg Tub Xeem na. Dhau plaws ntawm nram hav zog xwb ces kuv lem loo tom ntug fab na ces yuav hla hav ntawd taug kwj ha tod tuaj mus rau nram qhov dej pob zeb. Cas thaum kuv nkag nplo tom khaub xwb ces kuv niag ntiv taw cia li mus yos tau ib lub hauv paus ntoo tej ua nws kaus mom taw ntshav txias txev ces ub mob heev lauj. Los los ntshav ces kuv txawm thwm hlo ceg ris tso zis rau tus ntiv taw xoo tso nyob tsam kuv mus kwm dej ntawd txham dej mob no na. Kuv lub xov tooj nrov, saib ua cas yog npawg Tub Xeem hu kuv ces kuv teb ces nws tias koj puas tau txog no ces tsis tau. Ua yog koj ces rov qab los, rov qab los pem tsev no tso. Kuv tias ua cas mas, rov qab los xwb mas no ces kuv cia li muab xov tooj tua kiag rau hauv hnab ces lem loo tam sim ntawd teeb rau nrad los mus txog ntua. Muaj dab tsi? Muab qhov khoom koj thau los no ces kuv thau kiag qhov khoom los ces nws cia li muab cev kiag rau niag Nyab Laj uas kuv niag npawg Tub Xeem ntawd niag phooj ywg zoo na. Niag npawg Nyab Laj ntawd nyuam qhuav rhaub plaws kiag xwb os. Npawg Tub Xeem txawm nqa kiag qhov niag Nyab Laj nqa tuaj yuav khoom no coj mus zais kiag ntxiv rau cov nyiaj wb muag tag. Wb cov nyiaj no mas ua li hais ntawd na yus yeej ceeb ceeb sob ntshai ntshai li tus niag phaw nyuj nyob tsam ib ntsis luag yuav tuaj txhom tuaj ntes thaum twg los tsis paub. Kuv li mas kuv muab ntsaws kiag rau ntawm qhov chaw ntxuav ntxuav tais diav thiab khuam lub kaub nplawg ntia no mas qe qe neeg loj av khub khuav lo loj kaub dub pes vog. Sab tom no txawb tais diav daim txiag thaiv lawm ces sab nraud yog qhov chaw kuv tso cov nyiaj. Tsis muaj tus twg paub li na, yus tib leeg yus thiaj li paub nkaus xwb os. Ho npawg Tub Xeem cov ces nws tso sab qaum phe da ntawm wb pw no zauv lawm. Yog li no nws muab qhov nyiaj coj mus zais kiag tag nrho ua khi koj laug xwb nqis plhuav los txog ntua. Xov tooj nrov lees teb ntua rov qab yog tus kwv tij Hmoob dua ces nws hu tias, Ua puas tau tuaj no ces tias, Ub, tsis muab lawm no ces nws cia li txawm muab xov tooj tua. Tib pliag ntshis xwb ces tshwm ntua ntawm qhov rooj ntag na. Tus Hmoob no mas tub ceev xwm txhom tau nws mus ces lawv muab nws ua tus qaib dib wb ntag os, coj ob tug tub ceev xwm qab rooj tuaj. Yog li no thaum tuaj tshwm ntua ntawm qhov rooj ntawd ces kom plaws los hauv tsev no yog tus kwv tij Hmoob ntawd ces hais kiag rau kuv niag npawg Tub Xeem, nws mas nws yeej yog huam nab thiab nws yeej yog tus xub muag muag ces lawv paub nws zoo ne. Puas muaj lawm no ces npawg Tub Xeem txawm tias tsis muaj. Kuv ntsia dheev ntawm lub qhov rooj rai ntawd rau puag tom kev tod ces pom ob tug tuaj tshwm ntua tod thiab ces kuv poob siab nthav tias, Ub, tsam ntsis yawg Hmoob no lam coj tub ceev xwm tuaj pob no ces kuv tawm plaws tam sim ntawd ntag. Yuav mus sab qab tsag ntawd nrad los tsis tau kev lauj, xov xi mas tag lawm, ho yuav mus pem no los lawv ua laj kab vaj loog khov li khov. Raws ntshis kev ntawd tom kiag ob niag Nyab Laj kuv pom sawv neeg tom kev no ces kuv tuaj tij kiag tom lub rooj vag hla dhau plaws sab nraud. Ob niag tub ceev xwm Nyab Laj ntawd mas tsis paub kuv, qhov lawv paub zoo zoo thiab lawv cim tau tsuj tsawv mas yog kuv niag npawg Tub Xeem na. Yog no thaum kuv tig ntua ntawd ces nkawd txawm cia li sawv ob tug faj nplas xwb. Dhau plaws ntawm nkawd tod li xya yim nyuam daj ces txoj kev tsem kiag luaj tsib nqis plhua nra os. Raws ntshis txoj kev tuaj tig ntua nram qhov nram tiaj kiag ntsia ntsoov cov tsev Nyab Laj ntau ntau thiab mus rau tim qhov peb ua hauj lwm. Tshav ntuj nrig xwb tsis muaj neeg. Tej zaum nyaj tsis yog tub ceev xwm ho. Saib raws li cov niag ntsej muag no yog tib cov ntsej muag daj nphob tsus xwb, ntshe yog cov niag tuaj kov yeeb kov tshuaj. Kuv lem loo rov qab los mus ntaug ntiag tam sim ntawd xwb ces ob niag Nyab Laj ntawd los tsis nco qab xav tias ntshe kuv lawm kuv tsis los na. Ib niag txawm khoob tsis mus khi nws sab hlua khau hauv ces kuv pom rab yaj phom uas tog ko tuav tom no liab txawm tseb daj li ntawd ces, Ub, ob tug no tub ceev xwm lauj. Khiav tam sim no rov ploj ntais rau nrad ces kuv xav tias tej zaum nkawd twb tau pom kuv na. Yuav khiav los nyob tsam luag tej lam paub ces kuv yeej mus nrawm nrawm mus nrawm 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 tij tuaj rau nram qhov thaum kuv nqa cov tshuaj tawm tuaj mus es ntsib npawg Tub Lis niag phooj ywg Nyab Laj tuaj hais kuv ntawd na ces kuv lem hlias sab laug ntawd nrov xuav rau tom hav zoov ti kiag rau tom qhov thaum kuv dawm kaus mom taw ncaws los ntshav li vog ntawd ces tsem kiag tod rov los mus nyob rau ncaj ncaj ntawm lub tsev wb nyob no sab tid ntag na, tab mas ib ncua nyob li ntawm 200 300 tawm mev os. Ntsia seb, ntsia tim tsev tiag seb ua lawv puas pom lawv muab kuv niag npawg Tub Xeem no txhom pav li cas rau qhov tub ceev xwm twb tuaj. Kuv ntsia ntsia nuam nuam yaj ntev loo, tsis muaj neeg, ntshe tub ceev xwm muab kuv niag npawg ntes lauj. Tsuag tsuag tam sim no ceev ceev mus tam ntsis lawv rov tuaj tshawb vaj tshawb tsev ces yuav muab tej khoom tej nyiaj tej no nqa tau. Rov los mus tig ntua rau tim tsev, ub, tsis pom npawg Tub Xeem lauj, vaj tse qhov twg du lug muab qhov rooj nqos rau xwb. Qhib phau daim txiag ces cov nyiaj mas yeej ntau tsawv lawm thiab no ces kuv muab nws sua zog tag nrho ntsaws nkaus hauv nab ev loo. Khiav lauj, tsuag tsuag ceev nrooj tam sim no ib ntsis tub ceev xwm tuaj mas ntshe haj yam yuav tsis tau no ces kuv tawm plaws ntawd mus tig kiag rau tom qhov ntsa vaj kawg kiag sab laj kab nraud ntawm ob niag tub ceev xwm Nyab Laj nyob kuv pom ris rab yaj phom nrab qaum khoov kho khau ntawd na. Ib nyuag qho ntxhab nplav rau sab nram cov tsev ntau ntau uas peb mus ua hauj lwm nrad xwb ces tub ceev xwm muaj li tsib rau leej mas khaub ncaws ntsuab vog na ces ob yawg lawv tuaj ntawd lauj. Nrov rhuav npaum nkaus li ntseeb plev raws sab roob ntawd hav zoov nto ntua puag pem laj roob siab pem ces ntshai tsam Nyab Laj taug qab tuaj ces tsis nres li thiab lauj. Phoj phoom tsoo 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 ntawd mus, yuav tsaus ntuj ces kuv los mus ti ntua rau nraum lub zos Pob Thawj es nyob lub kwj ha txoj kev tsheb taug hav pem los na. Kuv txawm khub khuab hais tias ua cas kuv thiaj yuav mus ti rau pem tus ciam teb es ntxeev rau peb sab teb chaws ntawd sai. Yog kuv nyob kom tsaus ntuj es mam li nyiag kev tawm rau tom kev tsheb taug kev tsheb mus mas ntshe yuav nyob li 2 los 3 xuab moos thiaj nto puag pem ciam los yog saum roob siab saud. Ho yog kuv ua tsis mus li no kuv tawm plaws mus ntiav cov niag mab ntawd muab tsheb mus tau thauj kuv mus. Nyob tsam ntsis tub ceev xwm nyob tod lawm yuav mus lawv cia li muab yus pav kiag. Kuv khub khuab qhov no mas khub khuab ntev lauj, qaib twb nce chaw pw zom zaws ces kuv thiaj xav tias mus, maj mam mus soj ntsia, yog tsis muaj tub ceev xwm ces kuv tawm plaws mus kiag xwb, neeg tuaj yuav yuav nyuj yuav twm nyaj lawv xoom xaiv tias kuv yog cov ntawd. Txav zuav pem no los mus ze kiag rau ntawm lawv ntug zos ntawd xwb ces cov niag mab ntawd los lawv yeej ua lag luam cov no thiab na. Muaj ob tug hluas mab tseem nyob ntawd hais rau kuv tias, Ub, puas toob kas tsheb? Yog toob kas tsheb no peb xa koj no lawm pem. Kuv tias, Xa nrov pem ciam teb pes tsawg? Ub, yuav tsaus ntuj thiab mas koj tib tug xwb ces wb yuav 50 phav dooj. Kuv txawm cia li txais nkaus lo kiag nkawd lo lus no na, rau qhov yus ua luam txhaum cai li no yus ntshai ntshai thiab ces hais rau nkawd tias, Tsuag tsuag tsam rau kuv ntuj tsis dhau pem ciam teb. Txawm tso tus niag yau zog ntawd xa kuv khiav yeev dhau kiag lawv ntug zos ntawd xwb ces yeej tawm qhov muag teeb ntsa vus tuaj yuav luag txog thaj tsam tshuav ib lav es tig kiag qhov chaw lawv kuaj ntaub ntawv hla mus rau teb chaws na. thau hlo nyiaj cev nkaus rau niag mab ntawd ces niag mab lem loo los ces kuv nce kiag ntawm qaum kev tsheb ntawd rau theem siab zog saud xwb ces tsheb qhov muag ci vus nram no tuaj. Kuv twb xav tias sab dhau zaum no ntsis tso mam mus, ho poob siab nthav hais tias nyob tsam ib ntsis niag mab no mus txog nrad lawv muab nws khuj los yog hais tias lawv muab nws txhom noog, nws hais tias nws xa yus rau qhov no ces tos yus tsim xwb, tub ceev xwm twb muab yus xauv tes tas tsis tau los kav tsij tsuag tsuag. Sab npaum twg los tsuav siav tsis tu ces kuv tsoo hav zoov kis kuag kis kuag ntawd los mus hla roob txeej rau hav ntoo loj sab nraum peb teb chaws nraum no, kwv yees thaj tsam li 7 mus rau 8 moo ntawd na, twb tsaus ntuj los lawm ib me chim. Hav zoov ntxhov nyo ho cua tuaj txias zias los kuv cia li qhau cev tsaug zog li rau qhov sab dhau. Pw ib hmos ntawd tag kis pom kev, tshav ntuj ci ntuas ntawd noog tauj quaj ntsuag qees ces kuv mam li nqis ntawm no los rau nram zos. Ib chim twb yuav tsaus ntuj na ces kuv thiaj li mam mus cuav zos, npawg Tub Xeem niam pom dheev kuv ces nws tias, Ub, koj los sab, Tub Xeem ne? No ces kuv tias nws tsis tau los, hnub puav nws mam los. Tiag tiag mas kuv twb xav qhia tias ub, ntshe tsam ntsis tub ceev xwm Nyab Laj txhom tau lawm. Tab sis neeg coob coob ces tej niag hauj lwm qab rooj no yus tsis zoo yuav muab tham qhia rau luag na. Peb lub zos no mas tej laus thaum ntawd cov niag lim lim hiam thiab khib khib neeg na, pom tsis tau yus ua ib yam dab tsi txawv li ces twb yuav rawm coj mus fooj, yuav rawm mus hais rau tej nom tswv uas yus cov nais npab lawv nyob hauv zos, thiaj li zais zais lus li no. Rov los tsev ces ua cas ib hmos tag kis xwb tsis pom npawg Tub Xeem los txog thiab. Tsaus ntuj ces wb thiaj tuaj sib tham noog ces npawg Tub Xeem thiaj piav qhia kuv tias, Ub, lawv txhom kuv ntag na, kuv mas yuav luag tsis dim tid los. Thaum uas koj dhau plaws ntawd nraud ces kuv yeej poob siab nthav os. Kuv tawm plaws tuaj ces ob niag tub ceev xwm nyob nram no thaij kiag kuv kev ces tias kuv mus twg no ces kuv tias kuv mus plob sub tsuag ces nkawd tias ua tsis tau, kom kuv txhob txav chaw tso lawv yuav tshawb kuv no ces kuv tsa tes lawv tshawb tsuag tsuag tag nrho ces lawv cia li hais tias mus, mus lawm tim hoob kas tso lawv muaj lus nrog kuv tham. Coj kuv nqis lias ntawd tuaj ces kuj zoo qhov tsis muab kuv xauv tes thiab. Ub, zaum no lawv coj kuv los li no lawm mas tseem tsis raug txim los tsis muaj ntaub ntawv wb nyiag kev tuaj xwb ces yuav raug lawv txhom. Kuv twb poob siab nthav ntshai li no lawm, xam pes yees hais tias ub yuav khiav qhov twg ntshe twb yuav dim. Tham lus nplawv nplo kuv ntsia dheev tom hauv ntej tod ntawm cov niag kev tsev ti ti na. Plaub tsib leeg tub ceev xwm khaub ncaws ntsuab pes vog tod ces ub zaum no lawv txhom kuv tiag lauj. Tig hlo tib plhaw rau los rhev nkag nplho nyab laj niag kwj hoob es dej tawm qias neeg peb ua hauj lwm pem los nram no ces qhov niag kwj hoob ntawd mas ti ti os yom no rau kuv na koj twb pom ne. Kuv nrab qaum tswm cov niag lawv vov vov tsev ntawd poob kis klaj ces ob niag tub ceev xwm nyab laj ntawd mas loj kuv me ces nkawd teb zog zog ntsiab nthos kuv no, ntsiab tsis tau ces kuv nkag nplho dhau rhuv dua ntais hauv sab vaj uas lub laj kab pob zeb lawv thaiv ntawd ces ob niag tub ceev xwm ces laj kab nce poob puj poog xwb nce tsis nto nraud. Kuv dhau plaws ntawd sab pem ces kuv cawg nplawv nplho ntawm cov niag neeg tuaj ua hauj lwm txhom txhom ntoo nyab laj lub tuam txhab ntawd na. Sawv daws mas npaum nkaus noj tsiab peb caug peb Hmoob xwb tab mas lawv tsis paub tias kuv yog neeg txhaum ces kuv tawm plaws sab pem lub tsev tuam txhab ntawd sab pem ces tsev ti ti puab rau nyab laj lub niag roob toj ntxas ces kuv nce saum roob. Khiav nto puag pem no lawm ces mas hnov lawv qw nrad npaum nkaus li diab noj txiv ua lum lum vab vab ki ki kag kag. Thaum no mas ua tub ceev xwm nrhiav kuv heev lauj. Twb xav tias khiav los no, tab mas nyiaj poob tag nrho ces kuv thiaj li ua tiag nyob tsaus ntuj. Kuv mam li los nraud los txog ces ua lawv muab tej txaj chaw wb pw no tshawb ntxeev tiaj tas ho hlib txhua txhia chaw thoob plaws. Ho muab tsis tau cov khoom kuv cov nyiaj ces lawv tsuas yog tshawb ub no puas tag xwb. Kuv los nqa cov khoom no ces kuv mam los thiaj qeeb li no lawm. Nyias piav nyias qhov tuaj li no mam li tig rov nco ntshai mas zoo li ua si ya loj ya lim li me nyuam yaus xwb. Tab sis mas tiag tiag ces ntsuj plig poob tag ho khiav tsis nco saib qab li na. Dhau plaws qhov no los tej nyiaj no ces ua li hais ntawd na, tsis yog yus muaj lub hauv paus txhawv, tsis yog yus zoo li tsob ntoo qab coj los cog nws txi ua daim nyiaj rau yus. Tas ces tas tiag tiag lawm, thiaj li tig loo rov los ua hauj lwm dua. Tos kuv hais rau nej hais tias nej mloog peb nej txhob xyaum. Thaum yus ua ib nplua li no lawm tsis xav mus ua lwm yam lawm lauj, ua tej tod tsis tau nyiaj li qub ne. Yog no npawg Tub Lis wb thiaj li rov tawm tuaj mus tiv toj thiab rov tuaj mus cuag rau cov phooj ywg Nyab Laj. Siv sij hawm tau li ib lub xyoos ces kuj tuaj cuag tau ib tug laus pav na. Thaum tau yus muaj xav khas los yus muaj qhov chaw nqus lawm lauj no ces los rub ntawm peb teb chaws no tuaj mus. Tus uas wb tus laus pav los yog tus thawj nws nqus cov khoom no los mas niaj hnub no nws tau tag lub neej txoj sia lawm na ces kuv yuav piav nws. Cov khoom muab rau wb coj mus siv ces yeej yog yog laus Nkias Tub. Zaum no mas sawv daws puas tsuaj tag thiab peb twb tso tseg los tau ntev xyoo lawm ces kuv thiaj muab tham kom tas tas. Kam kev ua lag luam txhaum cai no mas thaum koj tsis tau pom nyiaj, koj lub siab tawv tsis txaus thiab koj tsis muaj peev xwm yuav tua tau neeg. Tab sis thaum koj pom tau hais tias kuv ev ib nra no mus tau nyiaj los, tus twg siab phem rau yus ces yus tuaj yeem yuav taw tau ntsis phom rau na. Yog li no ntawm tej kev ua lag luam txhaum cai no mas yeej yog siav ciaj pauv siav tuag tiag tiag, muab roj muab ntsha xum muab yus txoj sia mus pauv es tuag lawm los kav liam. Tham txog tej lag luam txaus ntshai txaus ciaj txaus puas no mas ib nyuag khaub zig me ntsis txog rau ntawm peb tej poj niam me nyuam. Yus ua txiv yus tuaj yeem tsis khuv xim txoj sia es xav hais tias yog luag txhom tau ces mus nyob qhov taub los xij. Ho yog luag txhom tsis tau ces tsuav poj niam me nyuam muaj noj muaj haus, thiab ho yog hais tias mus raug tua raug puas rau yam kab yam kev luag muab tos kev tua lawm los tsis khuv xim txoj sia, xij peem mam yug dua tshiab. Tsuav yus poj niam me nyuam dim txoj kev txom nyem txom nyem txhob ntshaw noj ntshaw hnav xwb. Ua tib zoo xav li no mas ub tsim nyog tej poj niam me nyuam uas nej tej txiv li hais tias peb thaum ntawd ua lag luam txhaum cai no paub tu siab los lub kua muag. Npaj no npawg Tub Xeem wb xa cov khoom tawm tuaj. Ntawm peb tus yawg laus Nkias Tub no mas nws yeej muaj nws cov xam khas thiab nws muaj nws qhov chaw nqus cov khoom uas nyob rau sab teb chaws pem ub los. Npaj no wb khaws npaim ua cov hauj lwm qab rooj no los tau thaj tsam li peb plaub lub hlis ntawd. Txawm muaj ib tug, tus ntawd mas yog yuav hais yog lawm phaj dab laug lawm thiab, lub npe hu ua Choo. Cov li kuv tuav npe no mas niaj hnub no lawv puav leej ruam sim puas tag lawm na, tsis muaj txoj sia nrog peb nyob lawm. Ho thiaj li ntawm cov tseem muaj sia mas kuv tsis tham thiab tsis hais txog lawv, vim tias nyias hais nyias qhov nyias hais nyias ntiag tug. Yog li no tus dab laug hu ua Choo no mas lawv muaj lawv ib qhab nab thiab. Tab mas tus no mas nws muaj ib tug dab laug yog cov Hmoob Lis. Tus Hmoob Lis no mas kuv tsis nco npe lawm, tiam sis nws yog ib tug neeg uas lawv hais tias nyob Thaib teb no na, xyov nws nyob nws qhov twg. Raws li kuv xav mas nws yeej yuav tsum yog ua cov hauj lwm mus ib qhab nab li no, ntshe nws tsis ncaj ncees ces nws nyob tsis tau nrog rau luag nws thiaj li khiav hla teb chaws tuaj. Tus Hmoob Lis no thiab peb niam dab laug Choo no nkawd tseem yog ib qhab nab os. Lawv muaj lawv ib pab thiab na, ces yeej ua tib co hauj lwm qab rooj tib yam nkaus li no ces peb xa hla ciam teb thiab nyias ua nyias qhov. Kuv mas yus yog neeg ruam, ua tej hauj lwm li no los yus twb yog tus xa los yus ruam ruam luag muab yus noj taub hau ntau ntau. Kuv niag npawg uas Tub Xeem no na, wb yog ib qhab nab phooj ywg ua ke kiag es xa tib co khoom tawm tuaj mus xwb nws tuaj yeem noj kuv txog ib nrab nkaus os. Piv li hais tias ib yam khoom txhaum cai no, tus nqi nyob thaj tsam li ntawm 5 lab ces nws muab li 1 lab rau kuv xwb nws yuav 4 lab. Vim hais tias tus xam khas tom ub uas tus laus pav txais cov khoom ntawd ho yog npawg Tub Xeem no nws cov phooj ywg Nyab Laj thiab nws yog cov uas paub zoo nrog rau lawv. Kuv nrog nws xa tawm tuaj li no los kuv tsis paub li na, nws tsuas qhia hais tias wb mus ces tau npaum no ces kuv nrog nws ua ke. Ua los tau li ib lub xyoos li hais ces kuv tsuas yog tau noj txaus haus xwb ho nws ces txawm yuav tau tsheb loj. Tib neeg nyob no ces nws muaj nyiaj lawm nws tsis tshua txuag tus kheej thiab na. Tsis tag li ntawd los yus yog ib tug siab tsis ncaj tsis ncees ces ntshe tej zaum yus txoj kev phem ntawd yuav tsis npog yus. Ces kuv txawm muaj kas tis las qha xoom xais lawm hais tias, ua cas nyiaj sib npaug zos xwb na cas nws ho txuag tau nyiaj yuav tej no ne? Tej zaum ntshe nws yeej xub ua ua ntej puag thaum thawj ntshe nws yeej muaj nyiaj lawm thiab ces puas chawj kav liam. Peb txoj kev tuaj rau peb zos mas kev av na, kwv tij Hmoob tuaj mus liaj mus teb ces npawg Tub Xeem no los caij nws lub tsheb no ua plhu ntxiag zoo nraug los mus ces tsuj ua nws pas av ncho loj rau tej niam tej txiv mus liaj mus teb li. Caij ntuj nag es tej pas av nkos ntsuav los nws tuaj los nws yeej tsis paub hais tias tom tod muaj neeg maj mam. Tej niag lawj ua nws av nkos txuas plij ploj los lawv tas huv. Ua li no ces cov nyiam yog cov tsawg na ho cov ntxub ntxub thiab khib khib yus. Xws li peb Hmoob no mas sawv daws yeej tsum paub ua ntu zus los. Kuv pom tias koj lub neej khwv nce tes muaj nyiaj me ntsis yuav tau tsheb caij yuav tau vaj tau tsev zoo. Txawm siv cuag li khib kuv ib daig ces kuv lub me siab no txawm xav hais tias niag tsov tom no ua lag luam txhaum caij xwb kuv yeej mus fooj rau nom rooj tswv ib hnub twg mas nws yuav tsum pluag tag tsis muaj chaw nyob tsis tau tes so ntsws. Tus cwj pwm kev xav no mas kuv ntseeg hais tias niaj hnub no los tej zaum sawv daws tseem siv li no qub qab qees na. Thiaj li muaj cov ntxub ntxub npawg Tub Xeem no yog cov ntau tshaj li cov uas lawv nyiam. Tej kev ntxub ntxaug li no, yav tag ces xam hais tias sawv daws ua luam txhaum cai, ua luam qab rooj khib khib nej, nej ua tsis tau ces nej thiaj fooj. Tab sis thov kom lub neej tiam tshiab no sawv daws sib hlub nawb mog. Phem zoo los yog peb Hmoob kwv tij neej tsa, muaj nyiaj los cia peb muaj, muaj noj muaj haus tseg peb muaj ntsis zoo tshaj tus mab tus suav pob. Lwm qhov mas deb lawm tsis hais, tiam sis muab hais li tias yog yus ib phaum phooj ywg, los yog yus ib co neeg nyob zej zog sawv daws sib paub. Hnub no kuv pom koj ces kuv ntaus nqi phem, kuv pom koj zoo ces kuv ntaus nqi yuav muab koj txov. Es yog nej xav hais tias nej muab luag ua li no tas lawm nej puas zoo ib qho qhov twg tuaj mas? Koj fooj nom tswv muab ntes mus kaw lawm los koj yeej tsis nplua nuj tsis zoo qhov twg tuaj. Koj txawm muaj lub tswv yim phem muab luag txov luag pluag luag txom nyem luag tuag lawm los koj yeej tsis zoo dab tsi tuaj. Qhov yuav kom yog tau mas tso txoj kev xav phem ntawd tseg es hnub no yus ua tsis tau lawm ces yus mus tsuj los tus hneev taw raws lawv qab seb thaum thawj lawv ua li cas tuaj lawv thiaj li zoo li ntawd es yus mus xyaum mus raws lawv qab. Qhov no mas thiaj li yuav yog txoj kev uas sawv daws sib hlub es tsis fooj ib tug tsis ua phem rau ib leeg. Wb tus yawg loj na, los sis hais tias peb tus yawg laus twb hais rau kuv niag npawg Tub Xeem no hais tias, Ob, me tub lauj, koj yuav tau txuag na, txhob ua ua li no lawm. Tam sim no mas peb cov no puav leej muaj npe tag huv si rau nram tsoom fwv los. Luag tsis xav tuaj muab yus xwb, thiab tsis tas li ntawd los peb tej zej zog no nyob deb deb, nom tswv tuaj los yuav cuav xwm ces luag tsis xav tuaj, luag tseem tseg yus. Vaj tse tsim nyog ua zoo los mam ua, tsis tsim nyog ua los txhob ua, tsheb nkoj tsim nyog yuav los mam yuav, tsis tsim nyog yuav txhob yuav, koj ua li no ntau tsam lwm leej lwm tus muaj siab rau yus. Npawg Tub Xeem yeej teb ub aws no thiab tab sis mas lam teb tas ntawd xwb, nyiaj yog nws ntiag tug ne, nws ua yus twg txwv tau. Npaj no peb txoj kev lag kev luam ces ub ua cheej ua chim lawm lauj. Cov neeg ntxub ntxub li hais ntawd los muaj, ho cov nyiam los muaj. Tab tom uas tus Choo thiab nws tus yawm yij Hmoob Lis kuv hais ntawd na, lawv tus laus pav uas lawv xa xa lawv cov khoom rau Nyab Laj teb ntawd raug txhom, Nyab Laj muab ntes coj mus kaw lawm. Kev lag kev luam yus ib ntus ces lawv mus tsis tau lauj. Tus yawm yij Choo ntawd thiab nws tus dab laug nkawd tuaj nrog uas kuv niag Tub Xeem no tham ces nws txawm hais tias kom wb pab nkawd thiab. Khoom khuam ntau heev muab rau wb tso wb coj mus pab tawm. Txawm hais rau nkawd tias pab los tau. Kev phom sij ces tsis hais los yeej paub zoo hla ciam teb. Txoj kev ploj kev tuag los sis hais tias ua li peb Hmoob hais lo lus phem phem os, ib sab taw nyob qhov ntxa ib sab taw nyob nraum no na. Tus nqi xa mus muag tom ub ces yeej paub lawm tias npaum li no. Wb yuav ua thaj tsam li 70 percent ho muab 30 percent rau lawv xwb, lawv kam ces wb mus. Ho yog lawv tsis kam no los tej zaum wb tsis lav thiab rau qhov wb twb muaj wb hauj lwm. Piav li no rau lawv ces lawv tias li ntawd los tau. Thaum no ces cov khoom ris tsis tas ces nws thiaj li ntiav nws cov xeeb ntxwv yog ob leeg ntxiv peb plaub leeg. Tuaj mus npluav no ces yog ib npluav uas phem kawg kiag. Peb maub kiag ntawm ciam teb no los mus txoj kev nqis rau Nyab Laj teb tod mas nws hla ib lub roob ntoo loj heev na. Zaum no mas Hmoob muab luaj ua teb tshav nyuj tshav twm ib nrab tauj lawm xwb os, tab sis thaum ntawd mas nws tseem yog cov xyoob thiab ntoo luaj nkaus li thoob yog cov ntau os. Ces ntawm ciam teb kab hav zoov no mas nkawd ua ntej. Kuv niag npawg Tub Xeem no nws lawv nkawd qab ho kuv yog tus ua qab kawg kiag. Muaj muaj cov niag hmab thiab nroj ces peb yeej maub ua kiag kuag kiag kuag li no. Kuv mloog tom qab, a, ua cas nrov nrov kiag kiag kuag kuag zoo nkaus li muaj neeg rov qab tuaj. Kuv txawm ceev nrooj tam sim ntawd mus raws ntshis npawg Tub Xeem qab rau qhov tias kuv ua nws qab thaj tsam li plaub tsib dag ntawd xwb ne. Los txog ntua ces kuv kov kiag nws tias, txhob maj, zoo li muaj neeg raws peb qab tod tuaj lawm. Sij hawm no mas npawg Tub Xeem muaj rab yaj phom lawm os, yawg loj nkawd muab rau. Nws ob niag xeeb ntxwv thiab kuv peb mas tes taw lug rug. Wb nres nkaus mloog ces hnov mus kev thiab maub nplooj nroj tsuj cov nplooj qhua tawg nrov ris rhev tsis tsuag sab hav tid. Thiaj hais kiag kuv tias, ub, neeg tuaj, koj khiav khiav mus caum nkawd ob tug ua ntej tod na, kom nkawd nres tod, nej nyob twj tod kuv nyob no. Tsom teeb tsa vog dhia ua nws nplooj qhua no kiag kuag caum caum kauv li ntawd. Kuv mus yuav los txog nkawd thaj tsam li ib lub tsev ne, kuv muab kuv lub yeem teeb laim ceev ceev laim ceev ceev rau nkawd. Lub yeem teeb no mas wb yeej ua xi nyas rau nkawd lawm hais tias peb mus na, yog hais tias muaj xwm li cas no ces neb ntsia yog wb lub yeem teeb yoj ceev ceev ces tua kiag teeb tam sim no zaum es txhob txav chaw li. Piav li no rau nkawd ua ntej ne ces kuv thiaj li yoj lub yeem teeb ceev ceev li hais ntawd ces nkawd nres nkaus tua teeb zaum tag nrho rau tod ntsiag to. Maj mam mus nrawm nroos rau xib khuav mus ti kiag ntawm nkawd qab ces kuv tias muaj neeg tuaj na, ib me ntsis os, yog hnov suab phom nrov ces kuv mus twg neb raws kuv qab. Siab dhia pig poog ho tshee tshee li thiab ntag na, xyov yuav zoo li cas rau tom ntej. Mloog ntshis seb puas hnov tus npawg Tub Xeem no phom nrov nkaus xwb. Tos thiab tos ces tos tos los lawm tib me pliag ntev loo ces ub ua cas cia li ntsiag to lawm ne. Hnov tej nyuag kab hav zoov quaj ntsuag qees xwb. Ntev zus ntev zus ntshe peb yuav nyob li txog xuaj moo na. Tsis muaj neeg los ces npawg Tub Xeem thiaj li tsom teeb ua khuab khuav khuab khuav tid los txog rau ntawm peb ntawd ces nws txawm hais tias, Zaum no lig thiab ces peb mus me ntsis tom ntej tom ko xwb tso peb pw. Kuv thiaj li ua ntej coj kev ces peb mus ntawd tij kiag nram qhov twg roob kawg kiag ntxhab nplav no ntsia ntsoov txoj kev tsheb sab tid ces peb nres pw rau ntawd. Thaum yuav kaj ntug ntawd ces tsheb Nyab Laj tuaj ces koj yeej pom qhov muag teeb ntsa vus tid dua nram kwj ha na. Nyob los txi ntua kaj ntug pom kev. Qhov no rau tim kev tsheb mas hnub no peb nyob yuav tsaus ntuj ces peb mam mus rau tim txoj kev tsheb. Kuv ntsia kiag ntawm npawg Tub Xeem ob niag xeeb ntxwv chaw pw nkawd ob lub hnab cov khoom txo ntxeev kus ntawd nrad, thaj tsam li ib lub nyuag txaj ntau, twg twg tus mom aub daj pw tib pob nrad. Ub, peb twb tsis coj aub sav, ua cas tus aub nyob ntawd? Tig loo los ces kuv hais rau npawg Tub Xeem hais tias, Npawg, nag hmo peb tuaj leej twg coj aub? Ua, tsis muaj neeg coj lawm, ua cas no rau kuv na. Ces kuv txawm taw tes kiag tias, Cas twg tus mom aub pw ntawd? Lawv peb leeg ntawd nrog kuv peb ntsia dheev ces, Ub, aub tiag sav no. Ces npawg Xeem niag xeeb ntxwv txawm ua qhov ncauj cuab, Au, au, no xwb sawv tsees ua cas tsis yog mom aub, tus niag mom kauv tib paj paws li no ko tw dawb lias qhov quav tsa nqug poob nrov ruag nrad, ob peb plhaw ua nws nplooj qua ris ruag rau nram kwj ha lawm. Ua cas niag mom kauv no los nrog peb pw qhov no ne? Peb mus xyuas ces kauv twb los nrog peb pw ib hmos ntawd, xyov los nws los nws thaum twg. Rov los zaum ces kuv hnov plawv laim laim thiab huab cua txawv txawv, txawm hais rau npawg Tub Xeem hais tias, Ub npawg os, muab xov tooj los hu. Tiag tiag mas thaum no wb teem wb tus laus pav ntawd mas hnub qaij hlau yuav tsaus ntuj mas mam li tawm ntawm qhov twg roob peb nyob no mus hla tim txoj kev tsheb tid kom tsaus ntuj zuag xwb ces peb hla dhau ntawd tom ub. Kuv thiaj hais rau npawg Tub Xeem hais tias, Ub, koj tau ntaus xov tooj rau yawg loj seb zoo li txoj hauv kev peb mus muaj ntsis fab tsuj tsawv. Thiaj muab xov tooj rov qab coj los dawj tsuag tsuag nruab npawb rau ces thiaj hu. Tham tham tas ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Twb npaj neeg tuaj nyob li qhov qub chaw tag lawm tsis ntshai. Kuv yeej muaj ntsis txias siab lawm os, tsis paub pom dua ib tug kauv uas yuav los nrog yus pw li no na. Thiab tsis tas li ntawd los tej tsiaj no yog tsiaj qus lawm, kaj ntug nws yeej txawj mus, nws tsis lam hais tias yuav nrog yus nyob nyob es cun kuaj twb tshav ntuj nrig tseem pw pav caj rau yus ntsia zoo li tej niag dev. Ob li cas los ntshe yuav tau ceev faj yuav tau xyuam xim. Xav li no ntag. Peb nyob nyob los txog rau hnub qaij hlo, thiaj sawv kev ntawm no mus ces mus tij ntua rau nram qhov tiaj kiag ntsia ntsoov txoj kev tsheb deb thaj tsam li ib nyuag 100 mev tod na yeej pom nkhaus kiag tov tsem loo los hla ntawm cov ntoo cog ntawd taug hav dua nrad lawm. Nres no, nres no me ntsis tso mam mus. Tiag tiag mas thaum no cov tub ceev xwm Nyab Laj lawv coj tub rog huv tib si tuaj nyob zov tom qhov kev tshuam peb yuav mus tshwm lawm na, tab sis mas peb tsis paub txog. Txawm qhov peb los ti ntua no mas hla kiag hav na ces nws muaj ib tug niag me nyuam dej me me ntws nto. Kuv ob sab ceg tseem nrhab kus li no es nrab qaum tseem npuab nrees nra khoom ev na. Hnov nrov plhawj tshuaj no saud los mus nrov pauv ntawm kuv ko taw, kuv ntsia dheev ces ub, tus niag me nyuam nab ntsuab los nkaus ntiv tes no tom nplaig npluj npluav. Qhawv hlo ceg tam sim ntawd niag nab mas poob li ib tshim no ntawm kuv ko taw xwb os. Tab tom kuv rau sab niag khau ntaub thiab ces kuv cia li rho ko taw muab niag nab tib tsuj xyeeb hlo nrov rhuav rau ntawm qhov nyuag ntug fab puab nroj tsaus tsaus no ces kuv qhaws kiag ceg sawv tsees tam sim ntawd. Npawg Tub Xeem thiab uas nws ob niag xeeb ntxwv lawv nyob ntawm kuv nram hav mas lawv luag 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 tsis tau kuv rau qhov kuv ko taw xyeeb niag nab ua rau kuv ntshai tag huv si na. Kuv txawm hais rau lawv tias ub ntsuag luag ntsis tub ceev xwm nyob nram tej nrad hnov peb ze ze kev tsheb lawm. Luag hi hua hi ha nrhoo nrhoo, hav zoov tsaus nyos tav kiag nas tuaj ntawd ces peb thiaj sawv kev tsees ris kiag cov nra ntawd. Npawg Tub Xeem mas ua ntej na ho nws tus xeeb ntxwv thiab ob niag ev nra ntawd lawv qab, kuv yog tus kawg kiag tom no. Los mus ti ntua rau ntawm qhov kev tsheb lem hlo li no mas puag thaum ub tsheb tshom txoj kev no, tsheb yeej meem puag tod los mus tiaj tiaj es yuav los ti rau qhov ntsaws hav tom nab poob rau kuv ua ceg tom no. Qhov tiaj tiaj ntawd mas nws ciaj tib co hav txwv yeem paj dawb xwb. Peb los mus ua sib puab nrees tig ntua rau kab hav nroj paj dawb ntawd. Hnov tub ceev xwm Nyab Laj qw tawg nrees nthe toj tog tod ces kuv hnov nrov zuag sab pem kuv ntsia dheev na has, tub rog thiab tub ceev xwm hnub qub daj nruv ntawm xub pwg no ces lawv kov mom txaij pes zias peb zuag zog kuv ntsia ntsiab ntho taug kiag npawg Tub Xeem no ib tug xeeb ntxwv uas tus ev nra khoom ua kuv ntej ntawd ntag. Ho yuav tuag lawm zaum no lawv txhom tau peb tig loo khiav no kuv ntsia dheev rov tom qub qab li ob peb dag. Ob tug txawm siv sawv nrheev ntawd ua daj reg thaiv kiag the cuag nkaus li suav muaj nab ntawd ces tuag lauj. Rau laus rhev tom no mus rho taub hau khoov qis qis ua kom chaw nplog nkawd ob ceg los sis tias chaw nplog qhov tsos no. Tib tsaug tom no los mus khoov qis zog ces ib tug zuaj zoj kuv nab qaum no ces khuam nkaus tau nkaus kuv lub hnab nra khoom txhaum ntag na. Ho ib tug ces yeej hnov nws rau tes ke kuv caj dab no mus rau plaub hau nrov ua nws plaub hau tu no pliv plhawv ces kuv rho plaws nkawd qab ntawd tig ntua ntawm ntug dej ces nrov voog tom no ua nws khaub dam tsi qees kis klaj cuag nkaus li mos nas rau kuv ces kuv cia li rau los rhev nrov rhuav ntawm niag me nyuam nab kuv dig poob ntav nram hav nroj ntawd tid ces ua nws pas niag ntawd lawm pem mas tsis paub hais li lauj. Hmab khuam nkaus hmab tu nrho ho khaub khuam nkaus khaub dam nrov nquav no ces phom nrov rhev li ntag na. Hnov mos txwv quaj mib meb txij txej raug nroj raug tsuag kis quaj puag saum hav ntoo tuaj mus lawm. Lawv tsis yog tua kuv, lawv tua hem xwb na, yog tua mas ua li hais ntawd yus ces cia li vau hlo ntawm chaw xwb tsis muaj qhov khiav na. Yog li no kuv tsoo ceev ceev mus thaj tsam li 50 tawm mev puag pem ntav toj pem ces nyab laj nyob nram no qw qw lawm xwb lawv tsis niam tuaj. Phov tiag tiag ho tsuj pob zeb pob nroj kis kuag kuag nto pob pem roob, ze kiag rau sab hav tim niag kauv dhia los na, peb tuaj peb tuaj sab tias kuv khiav rov rau sab laug lawm. Sab dhau ces kuv thiaj li mus ntxeev tiaj kuv vau hlo rau ntawm chaw ntawd. Sab thiab tsis sab mas thaum no nplaig suav hlauv cov aub xwb lauj. Tsaus ntuj kiag lauj npaj no. Kuv nyob saum no ntsia ntsoov nrad deb kawg los ntshe yuav nyob li 400 mev xwb na, lub roob pem no siab siab ces yeej pom tag nrho lub niag kwj ha nrad rau sab tim txoj kev tsheb. Tub rog tub ceev xwm nyab laj nthe nthe qw qw, ib me ntsis ces tsheb thiaj nrov nrov qhov muag ntsaj los. Zoo no ces kuv xav zoj tau tias, Ub, lawv peb tug ntawd raug txim li lauj, zaum no nyab laj txhom tau coj mus kaw. Xav txog ntawm txoj kev dim los mus yus zoo siab ho xav txog tej nuj tej nqi tej nyiaj tej txiaj poob ntawd yus ho xav tias ntshe yus yuav tuag. Tham tseeb los cov phooj ywg, rov muab tham txog li lub sij hawm thaum ntawd mas xyov ua cas yus tshuav twg twg nqi yuav los ua tej niag hauj lwm noj siab lwj ntsws npaum li no. Kuv nyob nyob pem roob no ces yeej tsis pom qab mus qhov twg li na. Lig lig li no lawm mus los tsis tau luag thiab, xyov yuav tshwm qhov twg ces cia kaj ntug tso thiaj pom qab tej roob tej hav. Kuv nyob nyob kaj ntug pom kev ces kuv thiaj li xuas kab ntawv rov los rau pem peb txoj qub lwm. Tsis tau luag rov qub qab lawm thiab lauj, vim rau qhov thaum peb tuaj hnov nrov nrov li ntawd ces nyob tsam ib ntsis lam muaj neeg phem tom qab tod yus mus lawv muab yus txhom li cas. Mus qhov no lawm puag pem roob Tooj Qaub pem lauj, mus rau pem qhov chaw thaum wb nej zaum tuaj xwb tso, mus pem mus thiaj li ze rau peb cov teb ces mam taug kev tom teb mus tsev. Kuv los nram no los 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 ua cas kuv los txog pem hauv paus Tooj Qaub pem, neeg taw tsuj av tawg nrees nrad lawm. Niag av tawv tawv ces tsis pom tus neeg taw tsuj av na, tsuas pom uas tsuj tej nplooj qhuav swb thiab nroj los. Ua cas tus neeg taw no ntsia mas zoo li nce nrad los. Nyob tsam yog kuv niag npawg Tub Xeem pob, tab sis mas tsis ntxim nws yuav khiav tau los lawm na. Nws twb yog tus ua ntej rau tod, nyab laj twb mos nthi nws, lawv peb tug ntawd kuv ntsia mas yeej muab tsuj ua ib e ua nws nroj dam tsis qees rau hauv lawm na, cas tseem muaj ib tug neeg taw li no. Neeg coob neeg ntau xyov yog tus twg tsis paub puas chawj. Tsis quav ntsej ces kuv los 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 ntxeev lauj peb ciam teb nqis plhuav rau nram peb teb na ces kuv ntsia na npawg Tub Xeem siv nyob tib pob tom tsev. Wb thiaj rov qab los mus sib tham dua ces nws thiaj piav rau kuv tias thaum nyab laj teg mos zog ntawd ces ntawm qhov lawv mos kiag nws ntawd ces ho yog niag kwj deg uas txoj kev tsheb khaub zig los mus na. Nws lub nra poob nthav rau ntawd ces nws cia li nkag nplho hauv cov hav nroj hauv. Lawv qw taw ntshis phom muab nws txhom lij hauv ces cov niag nroj fab fab nyab laj mos tsis tau ces nws cia li nkag ntawd poob rau theem qab kev tsheb uas cov niag tsag txhub tob tob ntawd hauv ces nws cia li dim khiav sab hav tid los lawm. Txhom tsis tau nws, txhom tau yog nws ob niag xeeb ntxwv xwb. Ub, npaj no nyuaj los yuav ua cas wb coj kob tug xeeb ntxwv mus raug txim lawm tsam lawv tsis zoo siab ne. Hais rau kuv tias tsis yog tsis zoo li cas, tsis yog yus yuam nws txaus nws siab mus na. Kawg lawv tsis ntseeg lawv mam taug qab mus lawm nyab laj teb xwb, tsis yog wb muab tua ne lawv txhom tau lawm. Cov khoom ne no ces nws tias khoom kuv mam nrog lawv hais. Kuv siab mam li loj tau thaum no na, yog tsis yog nws dim los thiab xyov kuv yuav hais cas rau pab niag. Npaj no npawg Tub Xeem los mus lais ngas thiab qhia tej khoom txhaum no rau cov laus pav uas lawv pab ntawd ces lawv tsis zoo siab rau wb lauj. Raws li kuv xav mas lawv ntaus nqi hais tias ntshe yog wb coj mus muag noj tas lawm wb dag lawv xwb no na. Dhau plaws qhov no los mus ces npawg Tub Xeem lawv cov kwv tij ntawd lawv kuj taug qab tuaj mus xyuas ntawm ob tug xeeb ntxwv nyab laj txhom coj mus kaw ntawd. Ob tug no mas tom qab no raug txim tag twb tawm los thiab os. Npaj no kuv yuav tsis tham ntawm nkawd lawm, txuas li ntawm wb los nyob tau li ib lub nyuag hli ntau ces wb tus laus pav uas nyob Nyab Laj teb tod nws yeej xov tooj heev heev tuaj tias tam sim no kom kav tsij tsuag tsuag, maj maj lawv yuav rawm siv yuav rawm yuav. Wb twb rov qab xa cov khoom tuaj mus li ob ntsug los peb ntsug kiag thiab na. Nkawd txawm rov tuaj mus hais rau npawg Tub Xeem wb kom pab no ces npawg Tub Xeem txawm hais rau nkawd hais tias, Ub, tsis yog tsis xav pab na, qhov twg los yeej yog nyiaj ib yam nkaus. Hais lo lus tag nrho yus tsuas paub yus xwb, yus twb tsis paub tom tod xyov luag zov luag li cas, nyob tsam mus tsis txog ne, thaum muaj teeb meem tuaj, koj los yuav nyuaj siab rau kuv, tus tod los yuav nyuaj siab rau kuv ces tsis sib haum xeeb no na. Wb thiaj tsis kam coj nkawd li los ces wb txawm coj tus yawg laus li tuaj ces ua kev cheej chim rau ob niag lawm lauj. Sij hawm uas ntxeej hlo los rau thaum ntuj nag na, kwv yees li lub rau hli xya hli, nroj tsuag hlav mos nyoos ntsuab xiab muaj muaj yoov chav cum ntawd mas. Kuv thiab npawg Tub Lis nrog rau npawg Tub Lis ib tug dab laug sawv kev tseem tuaj ces nram qhov qub peb tuaj phoom kauv mas ntshai ntshai thiab tsis tuaj lawm os, ces peb tuaj sab pem qaum ntoo qaub uas wb qhov chaw sib teem paub zoo ntawd hla tom peb cov teb tod tuaj mus rau sab qaum teb tsuj tsawv thiaj li poj phais na. Yog li no tuaj dhau plaws ciam teb, ua cas pom ob tug hneev taw rau cov khau raj khau lib av khau tiv nag ntawd na, tsuj nroj tshiab khiv thiab av ntxoog ntxaws ua peb ntej pem lawm. Saib saib ces cov hneev taw no nyaj yuav tsis yog uas tub ceev xwm thiab tsis yog tub rog. Caij ntuj nag nkaus ntsuav no tej zaum cov neeg tuaj mus laij hav zoov xwb. Cov neeg khau no los ntshe tej zaum yuav yog peb cov neeg tuaj mus ua tej hauj lwm no thiab xwb, nyias mus nyias. Piav no tab sis mas peb tsis taug lawv hneev taw na, nyias mus nyias ces lawv dua pem ho peb mus nrad lawm. Ncaim npla ntawm cov hneev taw no nrug kiag tuaj thaj tsam li yuav luag ib daim teb, yuav luag tshwm rau qhov hav ntoo qha na, peb tuaj tom qhov ntxhov no tuaj. Npawg Tub Xeem ua ntej tus dab laug lawv qab ho kuv yeej ua qab puag nram kawg no. Thaum wb yuav luag tshwm ntawm qhov hav zoov qha vog ntawd ho npawg Tub Xeem dhau plaws rau tod lawm ces hnov phom nrov tod tuaj. Lawv rho cov phom npaws phom cuaj lub suab ntawd tua na. Plaub no ces cov suab tib ntxuag tuaj kiag ntawm kuv li ib tshim no nrad ua nws cov nplooj nroj thiab hav khaub ntxhov ntxhov ntawd mas khi pes ntsaws ho nrov tsis tsuav coog kuv li rho mav npis ntaus pob zeb tib tauj ntawd ces kuv ntsia dheev tom hauv ntej tod twb tsis pom npawg Tub Xeem lawm ho. Tus dab laug tej no los ces hais rau kuv tias khiav, lawv tua peb lawm no xwb ces plaub no tes thib ob tod tuaj nroj khaub fab hlo ho. Cov ntsis nroj tom kuv ntej tod ua nws tu ntxoog ntxaws cuag li rho txuas txiav ces kuv mas nrom si nram peb txoj qub qab ntawd ntaus nws hauv cog los av tas ho kuv tej khoom poob tag ntawm roob ntawd li na. Ceeb ua nyuj nkag ib txhia raws peb txoj qub lw ntawd los mus tig ntua rau puag tom ob niag hneev taw uas ncaim npla ntawm roob ntawd dua pem na. Noog kiag rov rau tom qab tod ntsiag to ces ub hav zoov tsaus nyos lawm lauj, yuav tsaus ntuj. Txawm nkaum kiag ntawm tus hneev taw tsuj nroj ntxoog ntxaws ntawd nram hav zog me ntsis. Tsis pom nkawd los li ces kuv yeej paub kiag tau tias li cas los ntshe cov suab no txiav tuaj nkawd tsis zoo li ntag na. Tus tua peb no mas yuav tsum yog ob tug hneev taw no li lawm. Mus no ces kuv cia li sawv tsees tsom teeb tam sim no maub txog nram teb no ces kuv mam li muab kuv khub khuab xyuas lub cev ntaj ntsug txhua tsav yam qhov txhia chaw ho tsis raug qhov twg. Tag kis pom kev ces kuv thiaj cuab tib ntxoo los mus hais rau wb tus thaub kej tus los pav tias ub zoo li no li no lawm na yuav ua cas. Nws tias puas tiag mas no ces kuv tias tiag. Raws li kuv ntsia mas tej zaum nkawd yeej yuav tsum tsis los li lawm. Thaum no mas kuv yeej tsis tau mus tham rau npawg Tub Xeem nkawd niam thiab txiv los li os. Kuv tsuas hais rau wb tus thawj coj tus tswv khoom ntawd xwb, nws thiaj hais rau kuv tias yog li koj mas txhob ntaus nrov kiag na, kuv mam li txib neeg tso koj coj peb rov qab mus hmo no mus xyuas. Tiag tiag mas kuv yeej tsis xav mus os, tab sis mas yus yog tus coj nws cov khoom ces ntshe yuav tau mus lauj, tsis mus yuav tsis zoo. Nyuaj siab ntsuab ntsuav no kuv yeej los tham qhia kuv poj niam thiab kuv txiv lawv ces lawv tseem cem cem kuv tias tej hauj lwm no tsis zoo muab piav tham, yog koj mus tham nrov thaum kawg koj tseem yuav raug teeb meem qees thiab no. Yus ntshai tshaj plaws li. Tig zaj twg hais tsav twg los nyuaj tas ua si ces hnub tig hlo xwb tus laus pav ntawd thiab nws ob tug neeg nrog rau kuv peb plaub leeg thiaj rov qab tuaj. Peb tuaj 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 ze kiag rau sab plas toj ntawm kuv los pem no los xwb ces ob tug hneev taw rau khau ntawd twb raws kuv qab los mus txeeb hlo rau peb teb chaws nraum no. Qhov no mas tej zaum nkawd los mus raws kuv tua li ntag na. Kuv thiaj tig loo hais lus ntxhi rau tus yawg laus nkawd tias, peb mus tsis tau na, ob tug hneev taw no tiag, thaum peb tuaj ces pom ob tug no. Kuv twb hais rau npawg Tub Xeem lawm tiam sis mas nws tsis yuav, nws hais tias tej zaum ntshe yog peb cov neeg tuaj hla ciam teb xwb no tab sis ob tug no yog tub sab tua neeg li na. Qhov no yog nws raws kuv los txog no lem rov qab lawm. Tseem tshiab tshiab mas ntshe tej peb yuav mus tsis nyog na, nyuam qhuav los lawm dhau tsis ntev no xwb. Saib kiag hneev taw no tas xwb ces kuv niag yawg laus pav ntawd los, lam laus pav nyob chaw do xwb mas ntshai tiag tiag, ceg ris laim mos nyoos ho cuag zis twb yuav tawm hauv ris. Ho nws ob niag xeeb ntxwv ces plhu txham quav tas ho ntsej muag dub nciab ntawd xwb. Rov qab los peb yuav muaj dab tsi? Peb tug niag tias taw lug ru ho yawg laus pav ntawd thiaj muaj rab niag yaj phom ntev li ib nyuag dos no ntawm duav xwb. Koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj, tus twg tus rua rua ncauj ho txiav muag txawv txev, thiab pes nrees hais tias nyob tsam phom lam nrov plov pem tej suab ya tuaj ntaub nkaus. ntiv tes ntiv taw laim mos nyoos co ntawv nto cuag cov neeg haus tshuaj xwb ces peb cia li saub sim tam sim ntawd ceev nrooj lem fias rov qab loo los. Yawg laus hais rau kuv hais tias, kawg nkaus yuav tau mus tham rau nkawd ob tug ua niam ua txiv los sis tias ob tug raug ploj puas pem tsev neeg es mam li rov qab mus xyuas tuaj mus muab xwb. Ua dab tsi ua zoo saib tso tsam ib ntsis lawv lam mus ntxeev siab rau tej nom tswv es taug qab tuaj ces peb ho raug lawv muab txhom thiab. Los mus ti ntua tsev xwb ces ub, kuv mas nyob nyuaj siab ntswb ntsuav lauj. Tsis paub hais tias xyov yus yuav nyob tau pes tsawg hnub pes tsawg sij hawm tom ntej. Zaum no mas tej niam tej txiv los sis hais tias peb pab pawg neeg ntawd puas piam sim tuag tag lawm ces kuv yuav muab tham na, yog lawv tseem nyob no ub kuj tsis tham thiab os. Raws li cov teeb meem no mas yus tsis pom ntawm qhov muag, kas xoom xaim xwb mas yeej yuav tsum yog Choo thiab Choo tus dab laug poob zog es Hmoob Thaib ntawd xwb ntag. Yus lub siab mas yus xav tus neeg hais tias yus tsis kam ua nws hauj lwm tsam yog nws, tab sis tsam ib ntsis lam yog wb tus laus pav ntawd lawv xob phem xwb los wb paub tsis tau ne. Kuv thiaj li nyob tau ib ce sib khoj sib khuav, ua yaj ua yeeb yam li yus nyob rawv saum qaum nplooj. Xav txoj twg los nyuaj, xav qhov twg los ntshe yuav tsis dim ces thiaj li txiav txim siab tso kuv mus ntsib kiag rau npawg Tub Xeem no txiv. Npawg Tub Xeem no mas nws yuav ib tug poj niam tiam sis nws tus poj niam nkawd tsis muaj me nyuam ces nws muab poj niam nrauj los ces nws yog yawg nrauj xwb na. Lub tsam thawj uas neeg phem tua nkawd puas ntawd ces npawg Tub Xeem tus dab laug kuv tias yog nws dab laug no mas tsis yog nws poj niam tus nus, yog nws tus poj niam uas nws muab nrauj ntawd lawm, lawv ib lub xeem xwb na, yog cov dab laug kwv tij xwb na. Kuv thiaj li mus qhia kiag tag nrho tej teeb meem no rau npawg Tub Xeem txiv ces ub, npawg Tub Xeem txiv kua muag tawm plaws ho quaj nthav tam sim ntawd na. Txoj kev hlub mas hais mus hais los yeej luv hlo tsis tshaj yus niam yus txiv yus kwv yus tij. Thaum tej laus hnov dheev txog lub me moo tsis zoo hais tias li no li tod, lawv lub qhov ncauj hais lus rhais pem dheev ho tshee na kua muag si lawm. Twb tsis yog yus niam yus txiv yawg luag quaj xwb los yus lub kua muag twb poob nrog luag na. Tim yog yus txoj kev ntshai thiab kev txom nyem txom nyem tsis ua los niam tsis tau noj, ua los hnub no niam ua tiag tuag tiag. Tom qab npawg Tub Xeem txiv nkawd quaj quaj tag ces thiaj hais rau kuv hais tias kuv cia li coj nws mus kom tau rau pem no ces kuv tias ub, tam sim no mas peb twb nyuam qhuav mus los kiag li no xwb mas cov neeg phem ntawd hneev taw tseem tshiab khiv nyob rau pem. Ua siab ntev li ib ob hnub tso mam mus. Tso tseg li no ces kuv los tsev lawm. Lam los nrog poj niam me nyuam nyob ua sab ua khuav li no xwb. Yeej ntshai rwg hais tias nyob tsam ib ntsis phom lam nrov plov ntawm tej pob ntsa yus cia li looj hlias lawm. Kuv mas yeej hais raws qhov ncaj na, yog kuv yog ib tug neeg siab tsis ncaj lim hiam ces tej zaum txawm tsis tuag rau lawv lub ntsis phom ntawd los ntuj yeej muab yus dam caj dab os. Tab sis yus ruam ruam ces yus ua txoj kev ncaj ncees xwb. Muaj tus neeg siab phem yuav ua li cas rau yus los yeej muaj qhov cawm seej los mus qhia thiab los mus thaiv ua kom yus txoj sia los sis tias yus lub cev ntaj ntsug no txhob rawm mus hloov dua tshiab. Npaj no kuv thiaj li los nyob tuav plig cos li no. Tag kis kiag xwb ces npawg Tub Xeem no txiv tseem muab lus kiag rau lawv cov kwv tij ncaj qha tuaj mus hais kiag rau kuv txiv ntag lauj, kom kuv yeej meem cia li coj lawv cov kwv cov tij ntawd mus taug qab mus xyuas xwb. Yog hais tias kuv tseem tsis coj thiab ces txhais tau tias kuv yog tus neeg phem, los sis lawv lo lus lawv hais tias kuv yog tus ntxeev siab muab nkawd tua no ntag los mas. Ub, cov phooj ywg, muab xav los mas kuj tu siab, muab xav los mas tsis tsim nyog ua hauj lwm ua ke ua khub hlo li. Tsam no yus twb hais qhov tseeb hais raws li qhov muaj lawm, tab sis lawv niam lawv txiv uas yog tus tsis nrog yus nyob ua ke qhov muag tsis pom nrees lawv tua na, luag yeej xav txoj kev phem txhua tsav txhua yam khaub zoj khaub zig hais tias yuav tsum yog yus tua, yuav tsum yog yus ntxeev siab xwb ntag. Ntau nqi tej yam yus xav tsis txog los luag muab xav txhij xav txhua. Kuv thiaj li tau lees hlo rau lawv cov kwv cov tij tias kuv taum tes tau rau lub ntuj. Kuv tsis yog ib tug lub siab yuav phem lim hiam li lawv txoj kev xav ntawd yuav rov taw tuam ntuj rau yus ob tug me phooj ywg ua hauj lwm ua ke. Siab lawv yuav kom mus lub sij hawm twg thaum twg ces kuv txaus siab tag nrho ntag. Txawm tias hnub no kuv tsis tuag los ntshe kuv cov yeeb ncuab yuav tsis tso kuv tseg ces tsuav lawv kam nrog kuv ua ke ces mus los mus. Ces npawg Tub Xeem lawv txiv thiab ob tug kwv tij lawv peb leeg nrog rau kuv peb plaub leeg tuaj. Lawv yeej mus ntxhi qhia rau nais npab ces nais npab muab tau ib rab AK thiab rab phom kas xes, puav leej yog cov niag phom qub qub xwb os. Peb tuaj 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 dhau plaws kiag cheeb tsam ntawm qhov thaum peb tuaj pom hneev taw tshiab tshiab ntawd yuav nce mus rau pem ciam teb na. Ob tug neeg siab phem lim hiam tua peb yuav nyiaj yuav txiaj no mas, kuv yuav taw nrees tsis tau rau tus twg vim yus tsis pom. Nkawd yeej ntsia ntsoov peb li os, sawv daws nyob ib zej ib zog ces thaum yus sawv tsees li no tuaj mus ces nws yeej paub tiv tam nrais ces nws tseem tso kiag neeg rov tuaj tos peb kev. Yog hais tias lawv txhob nqa ob rab phom es rab kas xis thiab rab phom AK mas kuv xav tias peb plaub tug no ces xyov puas dim tas los los sis hais tias li cas los ob leeg yuav tsum ntog nkaus rau ntawd. Tab sis nkawd nqa ob rab phom no ces ob niag neeg phem no tsis tau luag ua li cas rau peb ces nkawd thiaj li rhais kiag mos phua tshiab tshiab rau ntawd. Peb tuaj txog ntua ntawm cov mos phua txoj kev no ces kuv tias, Muaj neeg rhais mos phua no, rau qhov kuv ua ntej ho lawv cov ua qab ne. Cov laus lawv ua qab tuaj txog ntua lawv tuaj saib tag nrho, lawv yeej paub tias zoo li cas los txawm tias xyuas hneev taw seb mus twg lawm. Hneev khau raj uas nws tsuj av nkos nkos thiab ces ntais pem ntua ntawd pem. Txawm hais kiag rau npawg Tub Xeem txiv nkawd tias, Tus hneev taw no ces tseem yog tib tug neeg qub na. Seb nej ua niam ua txiv nej hais li cas, nej hais tias mus no los kuv coj nej mus tsam ib ntsis nej tsis ntseeg. Ho yog nej hais tias yuav tsis poj phais no los ntshe peb yuav tau zam kom dhau qhov no lawm. Ob tug nqa ob rab nyuag phom luam ua luag ntawd los kuv twb tsis paub tias ua puas muaj mos txwv nyob rau hauv tsawg lub. Nkawd los yeej hais ncaj kiag tias tsis yog nkawd tub nkawd kiv, tsuas yog ua luag tuaj xwb ces luag yeej ntshai tsam ib ntsis luag tau nra ris nrog rau yus. Kuv los yus tsis xav mus ho npawg Tub Xeem ntawd ob niag kwv tij los yog ob tug tais tais caus hle zoj hle zuv yuav thim rov qab ho tu siab taw qhawv quaj qaws yuav mus ces npawg Tub Xeem txiv tib leeg xwb. Ob tug kwv tij no thiaj li muab nws nias qhia tias tsis mus na hlob na, koj sim saib zoo li no xwb peb dhau qhov no pem mas xyov tseem yuav zoo li cas ces rov qab tam sim no cov neeg phem no paub lawm, tsis tas yuav tuaj pem no peb mam li mus ua hauj lwm rau xwb. Hais lus li no kuv hnov mas kuv tsis paub hais tias lawv lub paub maim lawv lees ntawd yog lawv hais tias tus neeg phem yog kuv pob, los xyov yog lawv hais tus neeg phem rau leej twg li, lawv tias lawv paub lawm xwb no ces yus yeej tsis paub li xyov yuav mas pob ntseg sov so thaum twg ces cia li rov qab los thiab cov plhu liab ploog. Yog li no peb los txog tsev ces cia li los nyob twb ntev loo na, tau muaj li 10 tawm hnub. Coj lawv ces peb rov tuaj, yeej ntshai kawg nkaus li na, tej thaum rov tuaj no los yus lam tuaj xwb tsis paub hais tias xyov tsam ib ntsis cov neeg phem ntawd txawm yuav tos qub qab qees. Tuaj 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 txog ntua rau cheeb tsam ntawm qhov lawv tua es phom nrov rau peb ntawd ces ua cas hav zoov qha nrig qhuav qhawv du lug xwb ho tsis pom nkawd ob lub cev tuag nyob rau ntawd. Ua rau kuv plhu liab ploog thiab xav hais tias zaum no mas ntshe luag yuav tsis ntseeg yus lauj. Plawv dhia pig pig poog poog ho ntsej muag rov nrawv nris. Nyob qhov twg no ces kuv thiaj tias qhov no ntag, tab sis mas ua cas tsis pom lawm. Cov laus ntsia kuv plej leb pes vog lawm ntag os, thaum no lawv yeej xoom xaim tias ntshe kuv dag no ntag no ces kuv tias qhov no ntag na. Kuv txog ntua qhov no ces nrov tod tuaj, nej saib mos txwv cuaj lub suab ntawd tuaj tod tuaj raug cov nroj luaj nkaus ntiv tes lauj, tej nplooj nroj ntawd ces tseem dam tsib qees, xyuas sab pem no los av tawg pleb nrees thiab. Tab mas ho tsis pom nkawd lub cev vau rau ntawd. Nrhiav kiag ib puag ncig tag nrho thoob plaws ntawm ntawd tsis pom. Rov los zaum kiag sab laj ces tus hlob tus yau txawm muab ntaus nqi los xav hais tias hais txog qhov cia mas ntshe tsis muaj. Twb tau muaj li 10 tawm hnub no lawm na, yog hais tias nkawd tsis ua li cas nkawd yuav tsum los txog tsev. Peb mus yos nrhiav rau cheeb tsam qis, nrhiav me ntsis ntawm qhov chaw uas cov neeg phem tuaj nkawd no mus nram ub. Hav zoov txhab fab thiab mas, kwv yees xwb tej zaum yuav li 50 60 mev thiab xwb os. Qhov nyuag kwj ha ib nyuag zawj zog es qis me ntsis ua hav tsawv na, pom npawg Tub Xeem lub cev nyob rau nrad tab sis lwj tag lawm tshuav pob txha xwb. Ho nyob li ntawm nws tus dab laug ces tsis pom li na, xyov lawv muab faus rau qhov twg los xyov lawv muab tso lub kwj ha twg. Peb los tus twg tus ntshai na, vim hais tias nyob ciam teb no ces yus tsis paub cov neeg phem no xyov luag yuav los ua li cas ces tsis tau luag ua nrov li. Npawg Tub Xeem txiv lawv mas yeej quaj quaj kawg ces cia li khaws cov pob txha coj los tso rau pem ntav tauj uas theem siab pem no ces peb cia rov qab los. Yeej tsis tham dab tsi nrov li na, lawv cov laus tsuas hais tias nrhiav tsis tau xyov ua cas lawm ntshe mus raug txim Nyab Laj teb xwb no. Tej niag npa ham no mas peb Hmoob mas siab me me li. Tos kuv muaj peev xwm muab tham li no los, npawg Tub Xeem txiv lawv los tuag lawm tas tsis ntev thaum 2019 no. Ho nyob li cov yeeb ncuab ua phem phem rau peb yuav muab peb txov ntawd los, lawv puav leej tsis muaj nyob tag lawm ces kuv thiaj tham. Yog kuv tsis tham ces dua kuv thiab ces tag tsis muaj twg paub txoj no. Yog no thiaj li zais twj ywm tseg tsis qhia txog hais tias nws lub cev peb mus nrhiav tau. Cov laus tsuas hais tias nws mus raug txim tej dua Nyab Laj teb xwb. Sij hawm sai sai kiag li thaum peb mus nrhiav tau lub cev coj los zais nkaus li no xwb ces ob tug neeg phem no lub tswv yim txawm ntiav kiag peb ib tug kwv tij, yog kuv cov kwv tij Hmoob Tsab no kiag ntag. Ntiav 2 lab na kom nws tuaj tua thiab txov tau kuv thaum twg ces nkawd cev nyiaj rau nws tes. Yog li no nws yeej npaj kiag tuaj tua kuv ob peb zaug lawm tab sis mas tua tsis tau. Qhov nws tua tsis tau no mas vim hais tias thaum no kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv ntshai ntshai ces kuv tsis tawm qhov twg li na. Nws nrhiav tsis tau kuv thiab tos tsis ncaj kev xwb, yog tos ncaj mas yeej tsis muaj yus hnub no na. Txov tsis tau kuv ces ua li peb Hmoob hais ntshe dab qhia qhov ncauj na. Ho haus yeeb tsau ces nws txawm tham qhia nws poj niam. Nws poj niam no txawm tuaj mus taug xaiv tham qhia rau nws tus ntxhais. Tus ntxhais ntawd mas ho mus yuav kuv niag laus pav no lawv cov xeeb ntxwv. Tiag tiag lawm mas yeej tsis pub ntaus lus nrov no. Tab sis ua li hais ntawd yus yog ib tug neeg ncaj ncees, tsuas yog tus neeg phem xav ua qhov tsis zoo rau yus xwb ces ntshe lub ntuj muab nws qhov ncauj qhib na. Nws tus ntxhais ntawd txawm los tham rau tus ntxhais tus txiv los yog nkawd tus vauv. Tus vauv no mas ho yog cov lus noob uas ua hauj lwm rau yawg loj ntawd thiab ces thiaj li piav qhia rau yawg loj ces yawg loj thiaj li tuaj hais rau kuv hais tias, tam sim no mas zoo li no li no na, tsis poj phais rau koj hlo li lawm. Tsis paub lub hmo twg sij hawm twg no mas yus zis tshuav tawm hauv ris xwb lauj thaum zoo li no na. Kuv thiaj li ceev ceev npaj tus kheej twb luag tsis yeej tam sim ntawd. Tsaus ntuj ib tag hmo ces kuv tsev neeg peb thiaj li nyiag kev khiav tawm tuaj mus. Kuv ces khiav tsis txawv kiag li cov dab neeg neej neeg peb kwv tij Hmoob Mes Kas piav piav txog lawv lub neej caub fab tawg rog los mas. Yog li no ntawm kuv tsev neeg peb thiaj li maub ib tag hmo tuaj kaj ntug pom kev, peb puag nram ze rau kev tsheb ntsuab, tsiv tawm kiag sab teb chaws tod los mus nyob rau sab qab teb. Thiaj li dim plaws txoj kev ntxub ntxaug uas ib tug nkag siab yuam kev rau ib leeg li no na. Kuv yeej hais ncaj na, saud muaj ntuj hauv muaj av ntag, yus yeej ua raws li qhov tseeb xwb, tsis tau mus noj leej twg tug, tsis tau mus dag leej twg nyiaj yuav. Tab sis mas wb yog ob tug muaj xam kham zoo es kev lag luam khiav zoo ces luag cov tsis tau tawm ntawd ces cia li khib yus na. Muab yus txov muab yus tua pov tseg li no, xyov yog nws ua txhawm dab tsi ua kom yus txhob tau noj txhob haus los ua cas, los yog nws ua li no thaum yus dua toj tas lawm nws tau kev lag kev luam pob. Qhov no mas kuv xav tias pes pais tsis tau na, rau qhov hais tias yus tus neeg tom ub twb ntseeg yus xwb tsis ntseeg lawv lawm na. Koj txawm yuav muab txov tu tas li no los koj kev lag luam yeej tseem tsaus ntuj nti li qub os. Tsis tas li ntawd los yus xav tias yus muab luag txov tag lawm li kuv hais tas los ntawd, nws yeej noj tsis qab pw tsis sov ua lub neej tsis cob phum li ne. Npaj no kuv tsiv tawm tuaj kiag lawm, tsis ntev kiag ntawd xwb ces tus Hmoob Lis uas kuv hais tias khiav Thaib teb los neeg nyob tsis muaj chaw no na, cia li ploj lawm ntsiag mus to mas kuv tsis paub tias xyov yog neeg los yog dab muab li na. Thaum nws ploj li no los lawm tas tsis ntev ib lub xyoos tom qab os, no kuv tsev neeg lawv muab lus tuaj tias tus uas choo los sis tias yog nws tus yawm yij ntawd, tus no los nws mus ua luam txhaum cai raug txim nyob rau sab Nyab Laj teb tod lawm. Nws lub txim ces lawv yuav muab kaw mus ib sim neej los yog tias txim tuag tsis muaj hnub rov los. Tab sis mas tom qab li thaum uas peb lub zej zog no raug lawb es sawv daws khiav tawm tas ntawm ciam teb no los mus nyob rau hauv nroog mas taug qab mus xyuas, cov tsev txim kaw neeg nyob Nyab Laj teb yeej tsis pom tus choo no nyob rau tod thiab no mas xyov yog nws mus nyob rau sab av luaj dub hauv ub zaj teb lawm los xyov nws mus rau qaum ntuj los paub tsis tau. Ho nyob li ntawm peb niag kwv tij quav yeeb es ob niag neeg phem no ntiav tuaj tua kuv na, thaum uas kuv khiav lawm nws ua tsis tau nws txoj hauj lwm cia li nrog dab ntub ncaj qab txhib taws yiag ntxiag lawm xwb ces xyov yog nws mob nws tus dab tsi. Kuv thiaj li mas khiav sab qab teb no mus nyob rau sab qaum teb Npoj Kaub li niaj hnub no na. Yog li no sij hawm txav ti rau thaum muaj cov kab mob hnyav hnyav ntawd ces kuv tus yawg laus los sis tias tus laus pav ntawd kuj cuag li nws lub neej txoj sia los nyob txog txij li ntawd xwb, tau tso peb sawv daws tseg lawm. Nyob li cov hlob los sis tias cov laus pav, cov Hmoob siab tsis ncaj tsis ncees ntawd ces yeej nyob tsis ntev, lawv yeej dua toj mus lawm tag nrho na. Tsuas tshuav kuv tib leeg lawm xwb, yog kuv tsis tham li hais ntawd ces txoj dab neeg no yuav tsis muaj leej twg paub txog. Hnub no kuv muab piav los mus xaus tseg tso rau peb mloog ua kev lom zem cia li no. Thov kom tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, nej twb hnov kuv piav tag txog li kev phom sij ntawm kuv los lawm, txhob xyaum ua raws li yav tag los peb cov ruam ruam no ua. Thaum kawg koj thiaj tsis ntsib kev tsaus ntuj los nrhiav tej hauj lwm tsis txhaum, ces hauj lwm lwm yam ua muaj ntau na, tu qaib tu npua tu os, mus rau tej aub huv tib si los Nyab Laj yeej tuaj yuav huv huv. Yoog ua yam kom txhob txhaum cai xwb thiaj li ua lub neej nyob ywj pheej. Kawg lus no kuj zoo siab ua tsaug ntau ntau tij laug Xeem Kuab. Txawm tias kuv tham koj ntu sab sij huam no tom ntej tom qab los twg tsis meej tsis ntxaws los zam lub txim pub thiab nawb mog. Thov kom koj tus tswv sab sij huam tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws os.